no son más que eso, niños. En cambio, usted pues ya está bastante lejos de ser una criatura. De modo que vaya a ponerse... ¿Qué? No, quise decir que... Ya no. Perdón, ¿qué me ha pasado por aquí? ¿Quién? Mi perro. Ay, otra vez se me escapó. Dale con la mugre de perro ese. Total, si regresa, pues está bien. Y si no, pues ni modo. ¿Cree que si no regresa, contra quién voy a derramar todos mis ímpetus de cariño? Voy por el perro. Profesor Girafales. Ay, presiento que estoy empezando a querer. ¿Al profesor? Ay, no, al perro. Aquí está el perro. Ay, gracias. Hoy es un encanto. Bueno, en realidad no me costó mucho trabajo. Estaba aquí metido en los basureros de Me la... refiero al perro. Claro, entiendo. Sí. Oiga, profesor, abusando de su generosidad, ¿no podría usted conseguirme una caja de cartón? Sí, para que le sirva de cunita a mi perrito. Claro, entiendo. Voy a ver si doña Florita tiene una caja de cartón. Gracias. Ay, chanfle. Otra vez. ¡Satanás! ¡Satanás, ven acá! ¿Qué pasa, hermano? Está la bruja desenterrando otra vez invocando al diablo. Ay, corre, corre. ¡Ay! ¡Lleve el chamble! Tenía que ser el chavo del 8. Fue sin querer queriendo.